Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík, 10 mac, 2019, añí Nur Hawa Alom. Onoráre Rohingya MCN ottú hóbor nai, hotá asé dé. Hóboror ikká aijjó zai no fari, hotár ikká zaidde. Zoruri ziyán niki, yíantu hoddin, korib 6 din, 7 din hotá tuli no fari. Onoráre zeddúr nize mehénot gorí ere hoi fari, cis yíanottú añí nize yó marum, onorá yó fúni no faro, yíanolla. Allar ma beggúnore rahámot gorók, sobse behétor ei cis yían bicí zorurot dec. Dec hoóde yían ki cis buzíbolla bóliyore Allar mazé uggúa fottí zonoré thaime thaime emtehán goré. Nizor théngor tólor zobin hoóde yían ki cis di buzíbolla bóliyore thaime thaime emtehán goré. Añára foóila táijji duniyai hoówa. Allar mazé duniyai ekkán, akérot ekkán diyan bóli táijji. Lekin ehón ebarot mazé aññí giílam zeno añáre logil di. Hotá dui dóilla. Aññí giílam zeno añáre logil di. Tóile arekkán duniyait mazé zaiyóre sailam, tará zettót logil hísabe arekkán duniyait mazé giílam. Aññí giyí dé noó héçe, añáre logil dé. Bicí eskot di, bicí de asé, mani, fara wagaira di, mozbutir sáñte. Zeddúr uggúa báca maincór hoddúr izzot óit fare, eddúr izzotor sáñte logi, alhamdulillah. Toi, filhal, hóraf manúic óile de fiça cúça goré, nuksan ó, lekin alhamdulillah, bicí izzot, bicí izzot, lekin kobi kobi izzotor bát uddá bicór dóil lage. Kobi kobi izzot gorí bátor dór dile híin uddá bicáiye fán lage. Izzotor bicí izzot goittó zaiyóre nizor asé dé asás yían uddá hóraf ói zagói. Te añára foóila táijji, duniyai ekkán, akérot ekkán, héen táijji. Duniyai diyan. Duniyai diyan báiyain. Ze ziyót asó, Rohingya báiyain, Allar ma beggúnore hefazot gorók. Duniyai yíanot mazé asó dé, zará yíanot asó, yíanor kimot nai, yíanot mazé bicí tokolifot asó, yíanot mazé bicí de asé mojburit asó, yíanot mazé bicí salasol loi tonkisot asó, héndilla bóli óre buzódde, lekin yían no. Yían bila hísafor duniya, ziyán ehón así. Arekkán asé dé, ódode duniyar uore, híyan hísafor duniyai. Niyai córai hoówa, loi hoówa, inor uddé hísaf diya foré dé, héndilla ekkán duniyai. Mogor bicí izzot, háite, loite, soilte, fitte, thaime tin thaim bát, dui thaim bát, tin thaim futur, mani nasta, mani thaime thaime check up, ocúk óile dhaktor, ebbere no sinta, du friti, dhabol, mani ki, kursi, dhabol falong, in bicí strong. Taka tuka, bicí izzot, security special. Lekin cis yían hoóidde duniya yían bicí kothin. Allar mazé duniya yíanottú bekkúnore basai rakók. Duniya yíanottú bekkúnore basai rakók. Endilla fúinno dé óit fare honó din añárar Rohingya báiyain ziín Bormar mazé hodún ziyólor mazé asé, taráre ebbe ham no táile ham tók ar no tók. Maincótti foóila de bicí hóraf zagat mazé manúic raáito, fore zaiyóre zaga híanot, yián hoó foredde uán buzíbolla. Dhabol duniyai ziyán, duniyai ekkánor bútore arekkán asé de yián buzíbolla. Tóile Bormar ziyólor mazé ziín Rohingya báiyain asé, ítarare ar Mogore yó, Rohingya bóli no, Mogore yó, oinno oinno koumore yó, masí dórat dito bóle. Masí. Toi hala koumore dekíle bak foijjonto dagoi. Ruáinggare dekíle ar masí, masí, masí ehén duñra duñre de bóle. Ene, ehén duñra duñre de tíyoni nái. Héndilla duñre. Eddine 500 masí, 500 masí gosái diya foribó. 500 masí zodi gosái no do dóile kis bañdí, tóile tuáñtte fañs balti Hoñsara féla foribó. Zará gosái di faijjé, hítarar gín, tuáñr gín de tuáñttú féla foribó de foribó, zará gosái di faijjé, tarár gín de féla foribó. Kiyólla tuñí gosái di no faro de, eggúa masír mazé ek balti hoñsara. Tóile héndilla duñri duñri zettó masí dóra cúru goijjé ar masí nái. Masí no óiye. Yá masí thiañ di kiniyóre óre gosái diya goi foré. Kimot óilde eri wokto ehóno asé, Bormar ziyólor mazé torika ehóno íba asé. Tóile yián hoitó saidde, Allar rahámot ekkán, héçe nuwás dúa kiccú fori no fare. Héçe gaa gusól kiccú dúi no fare. Hána mone hoilé der, mone hoilé no der. Héçe Mog musolman honó foriso nái. Alhamdulillah. Kissú kissú zagar mazé Allar mazé endilla ciz diyé, fañs ottó nuwás fori fare, Kuran telawot gorí fare, tahajjud fori fare, toóu behétor. Duniya yíanor mazé oinno duniyaittú fare toóu behétor, lekin duniya yían ekká, e duniyaittú fare duniya yían ekká hóraf, hé hísabe ciz yíanoré, yíanottú Allar mazé beggúnoré basai rakók. Yían beci behétor. Wokto óiye, zodi se mone hoó uggúa kesa moris 1000 thiañ óileó maincé kini hái felaibó. Lekin añára e moris baáre bazaror mazé feçaité gilé 300-400 faibó. Zindigir kimot eri ekkána. Allar mazé beggúnoré basai rakók. Toi báiyain, nizor dec hoóde yían beci zoruri ciz. Nizor dec óileyo duniya yían de éçe yó táibo. Lekin hóraf maincór duniya, gair nezami soloiya, nezam mane ki toi torika sára, giya sára soloiya, hítarar honó dam nái, honó mikká dam nái. Dec sára gínorte honó ijjot nái, honó ekkán héndilla kessú nái de nái. Toi nezam sára soloiya zará asé, torika sára soloiya zará asé, ítarar zindigi faárot, ítarar zindigi hóraf zagat, hítarar mout hóraf zagat. Toi Allar mazé dec yían, ziyán añárar dec, nizor dec, yíanor mazé bekkúnoré dec yíanolla, dec yíanoré ijjot goríbolla, dec yíanolla duñribolla, solibólla bekkúnoré toufik douk. Yían beci zoruri. Añára decóttu neillí de cótor mazé 25 parsene tuai ne hoó zani decóre. No tuaite, no tuaite, átottú síri zargói de. Yá síri zargói, fori zargói de ottót, foriyóre loddi roiyé. Foriyóre loddi roiyé de ottót, añára dec tuaiddi. Añárar foddadaye aró ekká mehénnot goríyore zodi dec tuaito, añárattu aijja aró bout age zaigói faittám. Yiáno ekkán Allar emtahán, incáallah, Allaye toufik douk beggúnoré, ziyánor zoriya añára zoldittú zoldi decór talac gorí, decót foijjonto foóñsi fari. Ze ze decót táko, nizor decólla talac goró ar kucíc goró. Beci kimoti ciz. Duniya yíanor mazé sobse boro beci kimoti ciz. Foriyar decór mazé abas uddá gorí no fare, abas hoódde tuáñr matá tuñí mati no faribá. Ebas eddur. Ar nizor language nize hoiyúm de yían uddá hoi no fare. Abas nái, foriyar dec. Ze ze decót tákiba táko. Duniya yíanor mazé Arkanor zobinot foidaic óiye de koum íba, e Arkanor zobin baade oinno decór mazé moittú uddá corom laibo. Kiyá, yían ar zonor decór mazé añáre dofon gorai dedde. Nizor dec no yían. Toi kiyé kisim kisim tará tará ki dec tuar, lekin tua fore de héen goríyore tuo, bekkúnolla faida óibo. Tua fore de héen goríyore tuo, bekkúnolla faida óibo. Ziyán ciz añí tuáñre buzáiyore zeddúr loizaito sar, ciz yían añí tuáñre buzáiyore héddúr loizai no fari. Zaga yían, yían no, héddúr loizai fari de héçe no. Étella héddúr foóñsai no fari. Allar mazé bekkúnoré decór talac goríbolla toufik douk, añí yían ekkán hoi fari de. Beci duk, dusára duniyai, ei duniyaittú baró, duniya uánor duk, híanottú baró, Allar dorbar mazé ziyán ekkán asé, akérot hoódde duniyai, duniyar second, lamar tala, híanor mazé aró beci duk. Eçé de engorí hísab diya no foré, kissú kissú óile maf gorí de, ador goríyore. Allar duniyar mazé fai fai, zora zora. Fottí niyacor hísab diya foredde óile tuáñr 60 bosóror mazé hodún niyac thainno, ín bekkúnor hísab diya foribó. 50 bosór hoiyat faiyó bana bayan besar edde mula besat, WhatsApp-ot kunor mazé dóriyore ar zonoré gail diyat, ar zonor aittuat, ar zonoré bekuf banaibólla, nize salak kuwalaibólla, cisínor hoóma tuñí thaim félai diyó dóile, Allaye tuáñre. Híinor hísab no. Allaye tuáñr niyác félai dibo hoçé. Zikir goijjós né náki ene mone hoó de endilla félaiyós. Yián bos niyáce niyáce hísab. Hoto niyác félaiyós, addénna félaiyós, guñça félaiyós, niyác boiyar íba de. Toré boiyar dilam de, boiyar íbar hísab de bos. Zaibar honó zu nái. Nizor gá nize basibálla bóli óre Allar mazé bekkúnore basai rakók, zoldittú zoldi kucíc goró báiyain. Ziyán ekkán perecani asé, híyan tuáñre buzáibolla rasta yían uddá furai giyói. Honó rasta nái tuáñre buzáibolla rasta. Allaye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Yían dawot dir bekkúnore, bes decót talac goró. Uzan goró, edde suzan goró, bes decót talac goró. Yíane beci behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.